wanna party like Chris Farley. Hey, ¿qué pasa mis hermanos? ¿Cómo están? Bienvenidos a su canal Cyclog. Y bueno, el día de hoy vamos a modificar, vamos a hacer este horno que se tenía pensado para barbacoa. Lo vamos a modificar, lo vamos a recortar un poquito para poderlo ocupar para hacer fogatas, porque a mis hijos les gusta mucho hacer fogatas. Así que como no tenemos espacio donde bien hacerlo, anteriormente ocupábamos unos tabiques y una plancha, y ahí hacíamos pues obviamente con la madera y todo, ocupábamos para fogatas. Pero creo que aquí se va a ver mejor. Esta malla sombra la vamos a pasar para el otro lado del jardín. Con el tiempo hemos ido modificando. Si encuentro una imagen o algo así, una foto de cómo estaba anteriormente y poco a poco los cambios que le hemos ido haciendo, se las voy a poner por aquí. Pero pues no se queden, vamos a darle amigos. Y pues lo único que vamos a ocupar va a ser pues un cincel y un martillo. Y también un metro. Son tres cosas bien sencillas. Pensaba hacerlo con un pulidor y cortarlo, pero pues estoy viendo que con un cincel y un martillo pues va a ser muy rápido. Así que vamos a hacerlo. Inicialmente se le había puesto una tapa, esa tapa de madera, porque como les comento, se quería ocupar como hoyo para barbacoa, pero pues por cuestiones de tiempo y de trabajo, pues la verdad no nos ha dado tiempo. Así que pues decidimos mejor cambiarle el uso. Aparte de que como estaba muy alto lo ocupábamos como mesa, pero la mesa quedaba muy alta. Así que queremos hacer que pues obviamente posteriormente con esa tapa de madera que tenía, pues se ocupe para mesita, pero pues una mesita un poquito más bajita. La vamos a dejar a una altura de unos 60 centímetros, más o menos como por aquí. Créanme que está haciendo más rápido de lo que imaginé. Tell me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. Listo mis hermanos. Pues ya pasó la parte difícil. Muy bien mis hermanos, ya estamos en el día 2, ya recogimos como pueden ver todo el escombro, ya está limpio toda nuestra área de trabajo. Ya lo único que falta va a ser resanar o repellar, como ustedes le conozcan, toda la parte de aquí arriba. Para eso lo que vamos a ocupar va a ser una cuchara y una llana, creo que así se llama. Esta va a ser pues para ir aplicando la cantidad que vamos a ir poniendo en la parte superior, y esta pues va a ser para ir detallando. Ahorita les voy a decir cómo se ocupa. También vamos a ocupar unas cubetas y un pequeño colador. Casi todos tenemos en casa uno de estos y uno de estos. En este caso yo ya los ocupo, ya los dejé de base para cuando hacemos pequeñas cositas como estas, que sirven como herramienta. Son baratas y las puedes ocupar cuando sea. Así que vamos a ocupar esto. También de material se van a ocupar aproximadamente entre 2 y 3 kilos de mortero, y de la misma manera 2 o 3 kilos de arena. La arena primero la voy a aplicar sin colar para hacer una pequeña capa base, y la segunda capa ya la vamos a aplicar colada. Para eso son nuestros coladores. Así que vamos a empezar. Para empezar voy a ir mezclando. Primero le eché 5 de arena y 3 de mortero, y ahorita cuando vayamos haciendo la mezcla con el agua le podemos ir agregando más mortero o más arena, dependiendo, ahí ustedes van a ir viendo. Ahorita les muestro cuál es la textura que buscamos. Vertimos un poquito de agua. Listo mis hermanos, pues ya cuando queda pues una mezcla bastante consistente, ya prácticamente se ve como helado de chocolate mis hermanos. Ya queda bastante espesita, entonces sí vamos a empezar a aplicar, pero antes vamos a empezar a mojar toda la superficie donde vamos a empezar a aplicar. Muy bien mis hermanos, pues ya
hasta ahí. Ahorita la mezcla que hicimos sin colar la ocupamos para rellenar los tabiques que tenían más grandes los huecos. Ahora sí ya vamos a colar bien nuestra arena y posteriormente mezclar otra vez y terminar de aplicar y al final hacer la última capa de detallado. No se vayan. Mientras en lo que seca vamos a echar un taquito, vamos a desayunar. Bye. Muy bien, ya estamos aquí de regreso y ya echamos un taquito. Ahorita les voy a mostrar, miren si se fijan, aquí está ya está empezando a secar. Ahorita lo que vamos a hacer es colar la arena y terminar de darle el detallado en la parte de allá, en esta parte, y pues vamos a empezar a colar nuestra arena. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. Repetimos el paso. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel. Muy bien, mis hermanos, pues ya estamos aquí ahorita por terminar este lado. Lo que estoy haciendo para ir un poquito más rápido es con un pedacito de tabla ir ocupándola como guía. La ponemos aquí así y vamos llenando de mezcla. Siempre la pongo aquí y de aquí parto para ir rellenando. La pongo del otro lado y relleno. Muy bien, mis hermanos, ahora sí ya. Este ya debió de haber secado. Y ahora sí, mis hermanos, a darle el acabado final. Este todavía no lo vamos a tocar. Recordemos que hay que darle su tiempo bien secado. By Cupid, I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Ya ahorita vamos a esperar igual que seque este lado de la L, de este lado que terminamos, que fue el último. Vamos a dar el acabado final con nuestra llana de madera. Puede ser con esta llana de madera o con un pedacito de madera como el que estuve haciendo, completando las esquinas. Y pues ya, por último, voy a limpiar todo aquí y en la noche, si nos da tiempo, vamos a hacer una fogata. Así que, bueno, yo los dejo aquí y ahorita los veo en un ratito. Papi, yo quiero. Y muy bien, mis hermanos, ya está aquí terminado. Aquí ya, como podemos ver, ya logramos encender nuestra fogata. Aquí están los niños. Ya nada más nos falta terminar de recoger la herramienta, pero ya, sin embargo, ya está listo, ya está prendido. Chequen cómo quedó. Ya quedó bien, con su acabado. Un tip que les doy es que en cuanto se vaya queriendo secar el mortero, se va a empezar a salir una que otra grietita. Entonces pueden volver a echar un poquito de agua y frotar así con su mano y se van a ir desapareciendo. Eso lo tienen que hacer varias veces hasta que ya no salgan grietas. Y pues bueno, ya tenemos terminado nuestra área para fogatas. Ya nada más ahorita vamos a traer unos banquitos para sentarnos aquí y estar echando pláticas, contar historias y a ver qué hacemos, ¿sale? Y unos bombones. Y unos bombones. Así que bueno, mis hermanos, hasta aquí el video del día de hoy. Espero les haya gustado. Muchísimas gracias. Ahorita les voy a hacer una muestra. Chequen aquí nuestra casa. Ahí está ya la malla sombra. Le pusimos lo que es gravilla de esa pequeñita alrededor. Ya pusimos lo que es el piso de adoquín. Todo eso lo hemos ido haciendo nosotros. Se ha ido pintando. Todo poco a poco lo hemos ido adaptando. Nunca se rindan, mis hermanos. Nosotros no somos pues de trabajo de albañilería. Obviamente, como siempre les digo, lo más recomendable es que lo haga un experto. Pero pues si tienes la idea y crees que puedes hacerlo, inténtalo, aviéntate, no tengas miedo y sigue tus sueños. Así que hasta aquí el video del día de hoy. Ya saben que este es su canal, Side Blog. Bye.